Ke a le dumedisa bana hape sabateng sena le dumedisa ka lebitso le leholo la moloki wa rona Jesu Kriste. Ya le dumedisang ke Rakgadi Mamojela Selebalo. Ke wa lona wa ka mehla he metswalle nyana ya ka. Le letsatsing la kajeno re leboha mohau wa ntate Modimo, mme ra tseba he hore pele re qala ditaba tsa rona re tla inamisang dihloho thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka poloko le paballo ya hao. Re o leboha ha o re bolokile ho fihlella letsatsing la kajeno. Re leboha ka mpho e kgolo ya bophelo. Re kopa o tlo qale le rona hape tshebeletso ya letsatsi la kajeno e leng thuto ya rona re le bana ka Kriste Morena, ha ho be jwalo, amen. Metswalle ya ka he letsatsing la kajeno re tla fumana ditaba tsa rona bukeng ya Maele. Buka ya Maele ke buka ya diprofobia. Re tla fumana ditaba tsa rona kgaolong ya 12 temana ya 13 le 14. Ditaba tsa rona ha di se di fumanehile he, tsona di se di re fela. Sehlokisi ngwana wa hao kgalemo, thupa ke mosisetso e keke ya mmolaya. Mosasare ka leswai o tla mo phemisa lefu. Metswalle ya ka he, ditaba tsa rona ke tsena tsa letsatsing la kajeno. Ke a tseba hore mono mo le leng teng le a utlwa hore Rakgadi hore batswadi ba rona ba seke ba re hlokisa kgalemo, mme ha re nna le diphoso ba re sasare. Baratuwa ba ka, ke a tseba hore le tshaba thupa. Ke a tseba hore kaofela ha re tlo sasaruwa re lla haholo. Ebe jwale re tla baleha re lo ipata ka mora lemati, re baleha bo mmami, re baleha le bo dedi ha ba tlo re sasara. Ha ke re empa ra tseba hore ha re entse phoso re lokela ho sasaruwa. A ke re metswallenyana ya Rakgadi, thuto ya rona e fella mona ditemaneng tsene tse pedi. Jwale le ke le ntjwetse he metswallenyana ya ka, le tle le nsebele le ntjwetse hore na ha le entse diphoso ha batswadi ba rona ba re sasara, na ke hampe na re lokela ho matha re kwa re lo ba report-a maponeseng hore mami o nsasarile kapo dedi o nsasarile. Re utlwa hore lentswe la ntate Modimo le a paka hore ha re entse diphoso hore re tle re utlwisise hore taba e ke entseng ke phoso ke le ngwana, ke lokela hore ke tle ke sasaruwe, haholo haebe ha ekare ha o entse phoso ebe ha o e bakele. Jwale motswadi o tla tlameha hore a o sasare, o tlo tseba hore o ska hlola o phetha phoso e tshwanang. Mme ka tsela e tshwanang le ntate Modimo, re le bana ba hae, ha re sa tlohelle diphoso tseo re di etsang, tseo ntate Modimo a sa di rateng, ntate Modimo le yena o na le letsatsi leo a itseng o tlotla batho ba sa mo mameleng ka lona. Mme he metswallenyana ya ka, ditaba tsa rona di fella hona mona letsatsing la kajeno. Re itshware hantle hle bakgotsinyana ba ka, re hlomphe batswadi ba rona, re hlomphe le ba kantle. Batswadi ba rona ha se be re dulang le bona ka tlung fela, empa batswadi ba rona ke batho bohle ba baholo ho rona, mme re lokela ho ba hlompha ka dinako tsohle. Jwale he metswalle ya ka, re itshware hantle hohle moo re leng hona teng. Re boloke boitshwaro ba rona ho hlella le rona re se re hodile, re tshabe ntate Modimo. Ke a leboha he metswalle ya ka, le be le letshehare le monate, letshehare le hlononofetseng. Ke a tseba moo le leng teng le ne le mametse ka hloko hore Rakgadi o tshwere ditaba difeng kajeno. Mme ho kwala ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno, ke kopa re tle re inamiseng dihloho tsa rona thapelong ho fihlella nako e tlang. Metswalle nyana ya Rakgadi, le tla ba le letsatsi le hlononofetseng, amen. Jwale ha re rapeleng he ntate Modimo, re leboha thuto eo re e fumaneng letsatsing la kajeno re le bana. Re a o leboha Morena hobane re ithuta ka mehla hore ha diphoso tsa rona di se di le mpe ho batswadi ba rona,
ba lokela hore ba re sasare re tle re utlwe re le bana hore ha re a lokela ho pheta diphoso tse jwalo. Mme re a leboha Morena ha lentswe la hao le ntse le re ruta re le bana hore re lokela ho itshwara hantle ka lebaka la Kreste Morena. Ha ho be jwalo.